Sentäbrinin 1-i, gün, angısını allelem bekleer analar, bobalar, üüredicilär hem uşaklar. Herkezi, belli ki, canında bu fikir yaşatêr. Kiminsä gözäl, bekim, yaz dinnenmäk vakıdı oldu da pek canı çekmeer üürenmäk yılına adımnamaa. Ama açan lääzım üürenmää, lääzım enidän bir klastan üürenän uşaklarlan buluşmaa, görmää kendi üüredicini hem dä bulunmaa bu atmosferada, angısı cümnä gibi, ikinci aylä gibi yaşêêr üüretmäk kurumnarında. Bu da gözäl bir şey. Herbirini kutlêêrım. Anadan, bobadan üürediciyä kadar, o çalışannara kadar, angıları üüretmäk kurumnarında çalışêrlar, temizlik işlerini yapêrlar, öndercilär, uşaklar. Herkezin sentäbrinin 1-i kutluca olsun. Gözäl bir günä adımnêêrız dinnenmäk günnerin önündä. Şindi isteerim açıklamaa genä üüretmäk çalışmasınnan bir temayı, neredä gagauz dilindä lafedän, türkü çalan kuklasınnan hem kuyumculuk donakların sandıcaannan, kemençä avalarınnan tanıştıracek bizi bu sabaa musaafirlerimiz Kongaz küüyündän. Bizimnän birliktä Praskovya Dmitrievna Doykova, gagauz dili hem literatura üüredicisi Todur Zanet adına liţeyindän. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz bizä, hem dä yortunuz kutluca olsun. Hoş bulduk. Saa olun. Ortada bizdä oturêr Elizaveta Paçi, edinci klasın üürenicisi, genä Todur Zanet adına liţeyindän. Sabaa hayır olsun, Elizaveta. Yortunuz kutluca olsun. Sentäbrinin 1-inä sevinersiniz? Da. Haves var mı okula gitmää? Da. Hem dä bizimnän tanınan da artık Mihail Paçi, muzıka üüredicisi Varvara Topalın adına gimnaziyasından, Kongaz küüyündän. Hoş geldiniz, Mihail. Sabaanız hayırlı olsun. Sizin dä yortunuz kutluca olsun. Siz dä üüredicisiniz hem uşak başçasında, hem dä gimnaziyada. Saa olun. Haves var mı işlemää, üürenmäk yılına enidän girmää? Var mı? Var, varsa, bütün yaz dinnendik, şindi uje haves. Kuvetleştiniz biraz. Kuvetleştik. Esap alasınız, masamızda var gözäl bir gagauzka kuklası, hem dä var sandıcak, angıları için biz sizinnän şindi dä lafedecez. Gözäl bir proekt, angısı çalıştırıldı geçän üürenmäk yılında. Bekim dä taa ziyadä o çalıştırıldı, ama aslıya çıktı artık hazır mal geçän yıl. Bu yıl da avgust ayında konferenţiya, angısı geçirilän, orada temsil ettiniz, orada tanıştık. Taa ileri dä gördük soţsetilerdä, saa olasınız, ani erleştirersiniz dä gagauz dilindä lafedän hem türkü çalan kukla. Bu bir şey enilik. Bu proektin avtoru hem dä ideya, angısını çalıştınız aslıya çıkarmaa, siz, Praskovya Dmitrievna. Dooru. Sebep bu ideya neredän oldu? Sebep, herbir sebep çekeder sevdadan uşaklara, zanaatına, sevdadan yakın ayledä kişilerä, ana tarafına, ana dilinä. Varkan bunnar hepsi yardımcı olêr bizä türlü proektlär, türlü, neredä biz katılêrız uşaklarlan. Açan onnar bizä geler okulda, biz lääzım ayıralım onnarın arasından herbirinin talantını, angı uurda onnar ilerleyecek, andıraceklar Gagauziyayı. Da açan Liza geldi bana seftä üçüncü klasta, kemençedä çalarak. Bu büük bir anılmış gündü. Da biz onu düşünä-düşünä geçirdik bu proektä, angısını düzdük geçti yıl pay almaa deyni konferenţiyada uşakların aaraştırmak uurunda işlerini. Düzdük bu proekti üürenmäk yılın uzunluunda. Neredä gösterdik Lizanın laflarınnan, ani kukla lafeder, annadêr masal hem çalêr türkü, koyduk uyku türküsünü. Sandıcıkta da Liza çalêr kemençä havalarını. Siz üçünüz dä musaafirlerimizsiniz, üçünüz dä baalısınız bu proektlär. Üüredici, üürenici, hem boba olarak mı olsa da, genä üüredici gibi mi olarak siz taa doorudacanız? Boba olarak. Boba olarak. Bu gözäl bir baalantı çoktan üüretmäk uurunda bir niyet gibi koyulu hepsinin uurunda, çünkü ayledä uşak terbiediler, ilk bilgileri orada kableder, ana-boba uurundan. Uşak geldiynän, üüredicilerä umutlan hem dä inançlan baaşlêêrlar üüredicilerä, çünkü onnar bu bilgileri zenginnedeceklär, zeedeledeceklär. Ama bir erdä çalışmak, bu büünkü gündä o ne lääzım, çünkü çok haberlär, çok informaţiya geler. Ana-bobasız hem dä uşaksız üüredici genä bir şeylär yapamayacek yalnız. Çünkü bu gözäl bir baalantı olêr, hem gözäl bir çalışmak olêr. Yardımı görersiniz mi analardan, bobalardan? Elbetki, bän her kerä söleerim gagauz evelki söleyişinnän, ani bir elin neyi var, iki elin sesi var. Te bizdä proekt katılmaktan oldu. Bizim bu proektä yardımcı oldu diil sade biz okulda, ama terbiyecilär dä yaslılardan, şkolanın psihologu, üüredicilär, zerä proektin planına görä biz lääzımdı soruşturmak yapalım, anketa geçirelim, gösterelim, ani proekti biz düzdük diil sade kendimiz, ama soruşturmaktan, ani lääzımdı mı bu bizä, te gagauzlara, ne fayda o getirecek, neçin o lääzım uşaklara, te bunnarı biz hepsini lääzımdı gösterelim, inandıralım, ani proekt çok faydalı. Da o beterä te biz büün burada hem ilk eri aldık konferenţiyada. Bundan da sizi kutlêêrız. Şindi bakalım, halizdän dä bu gagauzkacık gagauzça lafeder hem dä türkü çalêr. Lizaveta, alem sizä bu şansı verecez. Gösteräsiniz, buyurun. Eli alıp elinizä. Bu seftä bir şey, enilik bir şey yoktur. Taa şindiyäkär vardır, işittim, rus dilindä, angliz dilindä kuklalar lafetsinnär. Bir dä gagauz dilindä var. Ceren, özledim seni. Pek severim seni. Al beni kucak. Aha. Gel tatlı imä. Sendä var mı gürlemä? İi gecelär. Bir vakıt varmış, bir vakıt yokmuş. Uyu, uyu, kızçaazım, anan, boban gelincä, balı pita pişincä, bir gün horoz ötüncä. Uyu, uyu, cancaazım, açan sän büük olacan, babuya yardım edecän. Kukla gagauz dilindä lafedän, gagauz dilindä çalan. Lizaveta, bu, sizin bakışınıza görä, siz taa büümäk uurunda bulunêrsınız. Lääzım mı büünkü gündä uşaklara ana dilindä lafetsin oyuncak? Uşak lääzım bilsin ana dilini hem lafetsin onda. Biz düşündük, ani uşak bizim yaşında, taa küçük, lääzım bölä oyuncak, ani bilmää taa ilincä lafları. Kurmaa cümleleri, kısadan sölemää, angıları hem sorumlu. Hem bilmää uyku türküsünü. Uyku türküsü, bu halizdän dä, alem, bizdä bitki vakıtlar başladılar zeedelenmää uyku türküleri. Bu türküyü neredän aldınız? O halk türküsü. Aldık Todur Zanet, Todur Zanetin laflarını, ölä mi, şiirini? O halk türküsü diil, avtorlarında var, sora çok eni çıktılar, ama biz ayırdık maasuz, ani gösterelim halk, ani düzmüş taa eveldän, da o avtorsuz, halk yaratması. Aha. Kısadan cümlelär, angılarını söleer kukla, o, benim bakışıma görä, onnar sorumlu, angılarını herbir uşak, kär lafetmesä dä gagauz dilindä, bunnarı lääzım bilsin, ölä mi? Kısacık-kısacık cümlelär, angılarını herbir uşak üürenäbilir, kär lafedäsi dä rusça. Kukla o kadar, bir dä sorayım, bu ses neredän çıkêr? Bu ne onun içindä lafeder? Tehnika yapısı. Biz onu aldık tükendän hem yazdık lafları, cümleleri. Cümleleri. Tamam. Bastıı zaman bir noktacaa çekeder lafetmää. Var. Kukla o kadar gözäl, ani benzeer gagauzkacaa. Nicä dä gagauzkalar gözäl, ölä mi? Annadın birazcık bu giiyim için. Aaraştırmak mı yaptınız? Kim dikti bu rubaları? Diktilär rubaları. Yardımcı oldular bizä terzilär dä, biz kendimiz dä bilä katıldık. Bu, Liza da yaptı. Annat, Liza. Lifleri hem bu boncukları dizdik biz. Kendi ellerinizlän var. Koyduk çiçää. O da el işi. O da el işi. Yukardan çekettiynän var şalinkacıı biyaz ya da çemberin dartısı. Dartı. Donaklı gagauzka. Da utanmayın, söläyin, söläyin, çünkü siz bu işi yaptınız. Sizin yaratmanız. Fistanı eşil. Neçin eşil, Liza? Taa eveldän, eveldän. Eveldän. Eşil beniz çok saygılıymış. İlk gelin fistannarı da eşilmişlär gagauz halkın evelki vakıtta. Hem sora da biz beeneriz eşil benizi, o tabiatın en gözäl rengi. Onuştan da ayırdık bu benizi. İlktän düşünärdik, ani kırmızı olsun, olsun yortulu giiyimni. Ama sora düşündük, ani ilk lafedän kukla olsun eşil fistan. Bölä dä çok donaklı giiyimi olmuş. Var fıtası, gergefli fistanı, basmacı elindä. Bu renklär, bu çiçeklär, bu gergeflär, onnar neredän alınma? Neçin bunnar kullandınız? Halk ornamentlar. Ornamentlar. Taa çok biz aldık kiyattan. Baktık, evelki nesoy giinärmişlär. Sorduk taa malilerä. Taa büük yaşta insannara sorduk. Aaraştırmak yapıldı, deyni bu kuklayı giidirmää gagauz giiyimnerinä. Zamandaş bir kukla olmuş, gözäl. Nicä düşünersiniz, bölä bir kuklayı satılıa çıkardıynan bizim gagauzlar alaceklar mı? Sanêrım. Lääzım mı? Lääzım. Sorunum, siz kendiniz beendiniz mi, nicä oldu bu proekt? Pek beendim. Pek. Biz düşüneriz, ani o çok faydalı olacek aylelerdä küçük uşaklara. Zerä biz proektä dä yazdık, ani bölä oyuncaklar varkan ana dilindä, onnar yardım edeceklär uşaklara zanaat, yaslıda da zanaatlaşarkan, okulda da, açan biz türlü yapêrız meropriyatiyalar da, onnar gösterer kendi beceriklerini. Hem meraklandıracek uşakları türlü oyunnara, neredä onnar kuklaylan lafeder, tarêr onu, düzer, uyudêr. O taa eveldän varmış gagauzlarda. Bän soruşturarkan söledilär, bän tutêrım aklımda küçüklüündän dä, ani düündä dä düzärmişlär kukla, onu oynadarmışlar, gelin gibi düzärmişlär, hem eveldän taa oynarmışlar bizim gagauzlar, varmış onnarda türlü oyuncaklar, bakmayarak, ani tükanda yoktu. Onnar bularmış nicä düzmää onnarı türlü tertiplerdän, parçadan, yapıdan, deridän. Onnarın elindä ipçaaz da olarmış oyuncak, türlü pırıldaklar yaparmışlar. Kemiklän oynarmışlar. Da te evelki, biz çekettik aaraştırmayı eveldän. Yazdırdık nicä, nedän biz geldik bu, ani ayırdık kuklayı. Zerä bizdä proektä yazılıydı birkaç oyuncak. Da anketayı açan daattık, esap aldık internet soruşunda da, ani ayırdılar kuklayı. Hepsindän te biz koyduk, ikinci dä bizdä ayırıldı muzıkalı sandıcak, ama vardı bizdä taa ayıcık akıllıcık, annadan kiyatçık, pırıldak muzıkalı vardı proektimizda. Da ilk ne biz topladık göstermää bunnarı ikisini, ama ötää dooru bizim proektin var ilerlemesi, neredä biz bulduk lafları, ani var nicä çıkaralım bir dä oyuncak, ayıcık, angısı annadêr, şiir, hep türlü tekstlar. En paalı bizdä bu iştä hem önemli te bu tehnika, ani biz bulduk. Zerä proekt çıkmayacek başa, bulmaydık bu tehnikayı. Tehnika yapısı açan kabletti, gördük onun programmasını, ne var nicä biz ona koyalım. Esap aldık, ani var nicä biz bir ara geçtiynän diiştirelim dä teksti, masalın girişini, türküyü başkaya. Deyni uşak bir ara üürendi bunu. Sora biz yazacez başka tekst, ani ilerlesinnär uşaklar hem nesä dä eni beklesinnär hep kendi oyuncaklarından. Eniletmää bir şeylär genä yakışêr. Mihail, siz üüredicilik edersiniz uşak başçasında da. Uşaklara nicä düşünersiniz, üüredici geldiynän bölä bir eksponatlan meraklandıracenız mı uşaa kendi dersinizlän? Pek, pek lääzımlı. Bän sevinerim, ani Praskovya Dmitrievna açtı bu proekti, düşündü bu işi ilerdän, da o çıktı dünneyä. Lääzımlı, neçinki küçük uşak, bilersiniz, ani hem uşak başçasında, hem okullarda açan var görünmäk, наглядное пособие, uşak taa açıklêêr, taa o açan görer onu, onu deer onu, taa başkaca. Da isteerim sölemää, ani te bu proektä ne yapıldı, te nelär te açıkladı Praskovya Dmitrievna, ani hem tekstlär var nicä diiştirmää, te üürendi uşak, всё, enilederiz. Hem tekstlärlän, hem dä muzıka tarafından da. Ne isteerim sölemää, ani te o proţesörü ne var içindä onu, te o lääzımlı iş, ondan açan yazılmaa deyni, bän Praskovya Dmitrievna deer, ya düşünelim, nasıl yapmaa, ani o incecik seslendi. Geldi fikirimä, ani deerim, var nicä ölä yapmaa, ani program, ani Lizanın sesini yazdık mikrofona. Sora bän onu специальный programdan aldım da üüselttim sesini taa yukarı. Ani benzesin kukla sesinä. Bundan sora oldu te çeyizi deste. Kuklanın çeyizi. Orada da Liza çalêr kemençäylän. Hep orada da halk türküleri, oglan çalınêr, çekergä çalınêr, gagauz halk melodiyası, hep üç ölä yazılı. Nu, bän isteerim, sevinerim, ani ayırdılar kızı. Hem dä saa olsun, isteerim sölemää, onun ilkin Praskovya Dmitrievna verdi bu, neysä, açtı uşaan üreeni. Hem açıldı bütün, diil sade okullara deyni, bütün Gagauziyanın işte. Saa olsun, ani vererlär te bu küçük, ne küçüktän onnarı sınaştırêrlar bu dilä, bu yaratmalara, da onnar da havezlän yapêr. Hem saa olsun onun üüredicisini, ani üüretti kemençedä, o kullanêr da te bu proektlär yapılêr barabar bilä. Dooru. Sanêrım, ani bunnar biz bu çeketmesi, sanêrım, ani Allahın yardımınnan biz öteyä dooru düşünecez, fikirlär gelecek, yapacez bilä. Elizaveta, siz havezlän mi katıldınız bu proektä? Baştan işittiynän inandınız mı, ani aslıya çıkabilecek bu iş? İnandım, ani bu kukla olacek pek gözäl, pek meraklı, hem dä uşaklar oynayaceklar onunnan, faydalı olacek. Faydalı olacek. Bän isteerim birazcık taa tam annamaa kendimi. Mihail, sizä sordum uşak başçasında, ama okulda çalışêrsınız, sanêrım, okula da geldiynän taa büüyecek uşaklara genä meraklı olacek. Dooru, dooru. Bän açan avgust konferenţiyasından geldim işä dä söledim kolegalarıma, ani var tölä kuklalar, deer, gagauz dilindä türkü çalêr, dedim, sandıcakta. Var nicä diiştirmää muzıkayı, bunnar hepsi yapılı işlär, hem dä bu proekt gibi çalıştırılêr, hem dä asıl da var. Ne kadar büük olarak çoyuna merak geldi. Bunun için haber dä mutlaka yapêrız bu proekt için. Gözäl proekt, gerçektän meraklı. Hazır mallar artık masamızda. Kuklayı annattık, gördük. Bir dä sandıcak var. Gelinnik sandıcaa, donaklar için, ölä mi? Bunun için söledin. Var nicä söleyelim, ani açan açêrsın bu sandıcaa, nicä çeyizi, biz onu hazırladık, ani o bizim kuklada proektta, onun çeyiziydi, kuyumculuk işlerini topladık orayı. Ama varınca olsun, ani o halk paalılıı olacek, ani olduunnan bölä proekt, angısı satılacek, çoyu kim gelecek bizä turistlär, onnar da meraklanacek bizim gagauz halk ornamentınnän, bu sandıcaklan da alaceklar baaşış, göstereceklär başka erdä. Tehnikaya da sora varınca koymaa başka halk muzıkalarını da. Biz soruşturduk, açan biz te şindi konferenţiyada pay aldık, yaklaştılar bizä Ukrainadan da, başkaları Moldovadan da, ani moldovanca lafeder da söledilär, ani yok, bizdä dä bölä taa yapılı oyuncaklar, ani lafetsin bizim dildä, çalsın te kuklada ya da oyuncakta ya da tehnikada. Da biz söledik, ani te bizim proekt sizä dä varınca yardımcı olsun, ani siz dä düzeceniz sizin okullara deyni bölä gözäl oyuncaklar uşaklara. Çaldıralım sandıcaa da biraz. Kimä taa uygun olacek, taa yakışıklı? Liza. Dima. Buyurun, taa yakından geçelim. Halizdän gagauz havaları hem dä kemençä sesi öter burada sizin, Elizaveta, işiniz. Kemençedä muzıka derslerini kaç yıl oldu alêrsınız? Altıncı yıl uje. Kemençeyi o kadar seversiniz? Pek severim. Bobanız başka instrumentlerdä çalışêr. Sizä bu sevgi kemençeyä neredän geldi, saa olasınız? Bobam, Bän ona getirdim üürenmää. O açan gördü kemençä instrumenti, küçüktü, taa yoktu haberci, no gördü, sesledi. Boba, bän isteerim te bu üürenmää bunu. Dedim, всё, deneyecez. Ne kadar küçücüktü? Vardı kaç? İkinci klasta. İkinci klasta. Birinci klasta istedim. Ha, birinci. 7 yaşında, 7, 8. Da bän yaklaştım onun üüredicisinä, bilersiniz, Natalya Stepanovna Tomaylı. Pek bir üüsek erdä insan bulunêr, muzıka üüredicisi. O insana yaklaştım, dedim, naşey yapacez, savaşacez mı yapmaa bir, ani üürensin bu uurdan. Deer, biz ondan yapacez, olacek. Da o bizi taa çok sevindirecek. Te ilk rezultatlar, ani bilä yapêrız, te sevineriz, ani te var bu. Uşaan da katılımı var da, da. Biz umutlanêrız, ani Liza olacek üüsek uurda üüredici kemençedä da işleyecek Kongazda, olacek bizim uşaklara muzıka okulu, nereyi onnar yakışacek gitsin, üürensin. Açacek beki bölä Kongaza, Kongazın gelecää olacek bölä meraklı, gözäl. Siz bunnarı işittiniz mi? İşittik. Beendik. İslää, açan uşaklar talantlı da bu talantları başka erlerdä dä üüredicilär kullanabilirlär. Analar, bobalar da ani görerlär bu uşakların istediklerini. Da dooruduyla lääzımnı zamanda lääzımnı yolcaaza. Bu örneklerin birisi. Lizaveta, kemençedä ne soy avalar oynêêrsınız? Klasik avalarını hem halk avalarını. Taa çok orkestrada çalêrız halk. Te bunnar orkestrada oynêêrız. Nasıl oynêêrsınız? Çekirga, oglan, taa moldovan. Moldovan da, gagauz melodiyaları da. Angı orkestrada? Komratskiy şkola. Komratın okul orkestrası var. Bileriz. Herzaman gelersiniz üürenmää deyni buraya Komrada? Evet. Ne mutlu canınıza, ne çetersiniz hem üürenmää, hem muzıka zanaatını almaa. Proektlär, angıları çalıştırılêrlar üüretmä kurumnarında, onnar gerçektän büük davaları, büük hazırlamaklı olêr, büük aaraştırmak koyêr geçirmää. Siz aaraştırarkan, nesoy aaraştırmakları geçirdiniz, angı sızıntılara danıştınız, çıkarmaa deyni bu proekti aslıya? Çünkü halis olsun, ani sizin avtorluk proektiniz, hepsi maasuz bu proektä deyni yapıldı. İlk, elbetki, bän kollegalarlan her kerä soruşturêrım onnara. Onnar da bana yardımcı olêr, verer nasaat, sorêrız ihtärlara ilktän, çünkü onnar gösterer bizä evelki vakıtları, onnar islää tutêr aklında, onnar bu işleri geçirmiş kendi elinnän. Da, te, işte, Agafya Vasilyevna sölärdi, ani onun taa kendi mamusu, kendi kuklası varmış. O deer, satın bişey yoktu, ama onnar kendileri alıp bir odundan, taftadan sarıp, sallarmışlar kucunda, türkü çalarmışlar ona, ruba dikärmişlär, türlü çemberlär dartarmışlar. Da taa eveldän bu bizdä çekedärdi. Da açan bän çekettim soruşturmaa, açıldı bizä bir büük derinnik, meraklı işlär, sözlär, baalı te evelki oyuncaklarlan. Yani başı taa haberlär kablettiniz, da yavaş-yavaş biz proektä girdik. Bundan, ani aaraştırmak çeketti soruşmaktan, anketadan, üürenmeklerdän, çünkü kiyatlarda bu işlär yok pek yazılı. Biz bulduk büün dä, ani evelki vakıtta dikmişlär parçadan kuklalar da, te, nicä onu düzmüşlär, nicä sevinerlär, büün dä tutêrlar onu, hiç kıyamêêrlar birinä vermää, kaybetmemää onu. Te varmış gagauzlarda taa eveldän bu kukla oynamakları. Hem taa var ölä bir sölemek insanda, ani açan insanda, açan uşaklarda yokmuş çok oyuncak, onnar onnarı yaparmışlar, düzärmişlär, nesä eni kurarmışlar. Ama açan uşakta var çok oyuncak, o onnarı kırêr, sıbıdêr, onnarın payını da bilmeer. Besbelli, te o paalılık, angıları çekiler bizim dä dedelerimizdän, analarımız, bobalarımız da bekim bölä işleri yaradardılar. Bir odundan, bir sarı topraktan, bir kara çamurdan mı, kerpiperuda da bir kuklacık naşsa yaparmışlar. Bunnar hepsi el işleri, hem dä bu nedän evolüţiya halk, herbir halk gidärkän geçti. Saa olasınız proekt için, görüntülär için. Gerçektän meraklı, hem bişey enilik bizim uurumuzda. Bir dä alem siiredicilerin tarafından bir merak soruşunu koyasıydım. Acaba bir kimsey istäseydi bu takım bir kuklayı satın almaa kendisinä deyni, uşaana baaşlamaa, bir düündän baaşlamaa gençlerä, osaydı götürmää bir baaşış gibi aşırıya. Nasıl bunu yapabilirlär? Biz proektä yazdık, ani bizim proekt yardımcı olsun Gagauziyanın kultura bakannıına, ani dua ederiz, ani beki esaba alaceklar da bölä oyuncaklar başlayacek peydalanmaa bizdä tükännerdä. Bän sanêrım, ani onnar satılacek. Zerä açan şindi biz gideriz Almaniyaya, da onnar hepsi neredänsä başka erdän, Iraktan getirilmä. Uşaklar belli ki meraklanêr, ama ani bilsinnär, ani bizim dä derin evelki var bu uurda oyuncaklarımız, da onnar alsınnar satın kendi oyuncaanı. Bizim buradan düzülü hem taa çok faydalı, ani o lafedecek hem çalacek ana dilindä. Biz çekettik tä te proekti o laflardan, ani oyuncak yapêr uşaa kısmetli, ama taa da pek açan o çalêr hem lafeder ana dilindä. Herbir uşaa deyni, herbir oyuncak o kısmet. Te onnar büün bekleerlär hergün enilik. Da açan biz geleriz okula, hergün küçük klaslarda uşaklar urok bitincä taa hep sorêrlar bizdä, nesoy büün eni iş olacek, bizdä ne biz eni biz üürenecez. Da bän açan gelärdim uroklara, uşaklara seftä çekettiydim küçük uşaklarlan işlemää. Zerä biz, var nicä demää, ani şindiyädän işledik sade büük klaslarda, liţey klaslarında. Bitki vakıtlarda azaldı okulda uşaklar da, biz lääzım işleyelim küçüklärlän dä. Da onnar hergün sorardılar, gagauz dilindä bizdä eni bişey olacek mı? Bän hep adardım onnara, ani olacek, elbetki, mutlak olacek. Sorardılar, oyuncaklar çalacek mı, kukla lafedecek mi, te zerä başka dildä lafeder, bizdä yok. Da adaya-adaya etiştik, Liza altıncı klasta da bu proektä gösterdik, ani var nicä olsun bizdä dä bölä halk oyuncakları. Siz bu proekti hoduluklan var nicä liţeyin musaafirlerinä dä teklif edärsiniz, gösterärsiniz, bir kimsey geldiynän, deyecez, taa büük insannardan. İ derslerdä kullanacınız mı, göstereceniz mi, ani te Belli ki, onnar özledikçä biz bıldır proektä açan pay aldık, da çıktı başa, kim gördü, hepsi meraklandı, uşaklar da bir ara geçer, gösterseniz bizä genä, özlerlär. Kuklanın adını koyduk Länka da, onnar biler, Länkada ne var eni, göstereceniz mi genä bizä bişey, koyduk adını, ani ilk folklor kahramanı için, Länkanın adına. Gözäl. Gözäl, gözäl. İsteerim katılmaa, taa bir ne isteerim. Bu iş neçin te yapılêr, ani topluşlar, ani konferenţiyalar. İlkin bizdä Kongazda biz toplandık Todur Zanedin okulunda. Orada açıkıldı bu pay oldu, ani başka erdä aldılar üüsek erini. O belli etti bütün Gagauziya. No azı gördü bu işi dä. Te neçin biz te Kongazda gördülär, te geldik televideniyä göstermää, açıklamaa, konferenţiyada gördülär. Büük insannar açan gördülär, te küçüklerä meraklı görmää onnarı. A büük insannar görer, onnar kendileri meraklanêr, görer dä, sever dä. Nasıl fikirlär yaptınız, neyä geldiniz te bu işlär, te açan çekilirse açıklamaa, onnara pek meraklı bu iş, onnar soruşa, soruşa, isteerlär onnar da ötää dooru. Sanêrım, ani te Praskovya Dmitriyevna dooru söledi. Bakannık, sanêrım, ani bu işä bizä Kultura bakannıı var nicä denesin açmaa bölä bir proekt, baaşış olsun yaslılara, baaşış olsun okullara, her erdä, okullara, muzeylerdä, neredä çok toplantılar olêr. Da bän sanêrım, ani bu olacek bizdä bir kultura paalılıı, büünkü gündä o çok lääzımnı. Bu da gagauz sofrasına pek yarar olacek. Oraya da gösterecek, ani biz dä gideriz ileri adım adım, kalmêêrız geeri başka devletlerdän. Saa olasınız. Gerçektän, sabaamızı düzdünüz, gözäl işlär gösterdiniz. Büün sentyabrinin 1-i. Ne isteersiniz sölemää bizim analara, bobalara, bizim uşaklara, bizim üüretmäk uurunda çalışannara? Buyurun. Bän isteerim danışmaa hepsi üüredicilerä, üürenicilerä, ani yılınız olsun meraklı, uygunnu. Dua ederim hepsinä saalık, gözäl kısmet, uzun ömür, annaşmak olsun erdä. Da herbir üüredicinin, herbir işçinin ne neetindä var düzülü proektlär, ideyalar, onnar hepsi çıksın başa. İlerlesin Gagauziyamız, anılsın dünnedä. Hem saa olsun hepsi, kim bizä yardımcı oldu. Zerä herbir iş olêr sade yardımnan. Proekt başa çıkınca biz çok telefon açtık, çoyunnan lafettik, danıştık. Neredä tehnikayı da bizä getirincä bekledik, bulunca nesoy onu getirtmää, 2 ay bekledik. Sora hepsiciinä, kimä danışardık, hepsicii meraklanardı, yardımcı olardı, hem hepsicii bilärdi, inanardı, ani bu proekt çıkacek başa. Hepsinä saa ol deerim. Kim beni inandı, payladı, yardımcı oldu. Çok saa olasınız. Hem hepsinä sizä dä saa olun, ani büün teklif ettiniz. Saa olsun komissiya, jüri, ani bizi üüsek uurda koydu bizä nota, beendi bizim proekti, hem kablettik bu işin baaşışta. Gözäl. Elizaveta? Bän isteerim sölemää saa ol Praskovya Dmitrievna, bobayıma, ani yardım ettilär bana yapmaa bir oyuncak. İsteerim sölemää saa ol üüredicilerä, şkolanın psihologu bizä yardımcı oldu soruşturmakta. Uşaklara, angı anketada pay aldılar. Yaslılar da, terbiyecilär dä pay aldılar. Bizdä var videoda, neredä uşaklar oynêêr bu oyuncaklarlan, göstererlär, söleerlär intervyuda, ne o bizä çok faydalı, lääzımnı oyuncak uşaan yaşamasında. Buyurun, Mihail. Burada hepsini söledilär, da bän isteerim taa sölemää hepsi kolegalarıma. Büünkü günün hepsini isteerim kutlamaa. Olsun saalık, olsun dünnedä uygunnuk. Uşaklar, ne kadar çok uşak olsun, hem okullarda, hem uşak başçalarında da işlemää, işleyelim bu üüretmäk yılını geçirelim gözäl. Olsun eni ideyalar, olsun bizdä ilerletmää uşaklarını, neçin ki üüredici pek açan sever bir kişini, sever uşakları, sanêrım, ani orada olêr baalantı. Baalantı olêr da, o baalantıda belli ki olêr işlär dä. Mesela, sanêrım, ani bu yıl geçecek bizä taa da islää, da hepsinä saalık, da olalım ayakta, da sevinelim biri-birimizä. Çok saa olsun, te ne sölendi proektlär için dä, hepsinä çok saa olun, ani hem bizim yaptılar, açtılar bu üreemizi, то есть bizä verdilär motivaţiya, biz öteyä dooru işleyelim, gösterelim, yapalım uşaklarlan, üüredicilärlän, hepsinin barabar. Hepsini genä kutlêêrım da. Olsun hepsi dä. Sizä dä çok saa olasınız, ani teklif ettiniz. Eni üürenmäk yılınız kutluca olsun, meraklı geçsin. Hem dä çok işlär üürenicileri, çok işlerä üürenicileri katasınız, onnarı meraklandırasınız. Sade ozaman onnar bileceklär herbir haberin paalılıını, hem dä taa çok bileceklär. Ölä mi, Lizaveta? Bän sizä dileerim, proekt ilerlesin, bekleriz ayıcıyı gagauz dilindä lafedän. Ölä mi? Saalık ellerinizä. Çok saa olasınız. Çok saa olun. Günün çeketmesindä dä isteerim getirtmää taa bir sıra aklınıza, ani şindi konuşmamız oldu musaafirlärlän Kongaz küüyündän. Bizimnän birliktäydi Praskovya Doykova, gagauz dili hem literatura üüredicisi Todur Zanet adına liţeyindän, Elizaveta Paçı, edinci klasın üürenicisi, genä bu liţeydän, hem dä Mihail Paçı, muzıka üüredicisi Varvara Topalın adına gimnaziyasından. Musaafirlerimizä geçeriz, çünkü ilkçän büünkü gündä ordu eni üürenmäk yılından musaafirlerimiz alatlayêrlar kendi çalışmak erinä. Bizim dä programamız ilerleer, kalın bizimnän.